Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aaj laga main headlines. 14 Nagaland Legislative Assembly second session laga first din te tinta bills introduce kurishi. NLA session laga second day te Uniform Civil Code aro Forest Conservation Act 2023 opor resolution adopt kuribole ase. Morocco te 6.8 magnitude earthquake pra manu mura laga total to 2681 punchishi aro 2501 manu jokhom hoikena ase. Juventus midfielder Paul Pogba testosterone positive test hoishi koikena Italy laga anti-doping agency pra announce kurishi. 14th Nagaland Legislative Assembly second session laga first din te tinta bills introduce kurishi aro ekta bill repeal kurishi. House laga leader Chief Minister Neiphiu Rio Employment of Manual Scavengers and Construction of Dry Latrines Prohibition Act 1993 to repeal kuribole resolution move kurikena Prohibition of Employment as Manual Scavengers and Their Rehabilitation Act 2013 to enact kurishi. House unanimously act itu repeal kuribole resolve kurishi, kile mane inika kurile government nutun act nimite action lobole paribo koikena janai dishi. Chief Minister Rio bi the Protection of Children from Sexual Offences POCSO Amendment Act 2019 aro the Protection of Children from POCSO Rules 2020 juntu House pra unanimously adopt kurishi, itu adopt kuribole resolution move kurishi. Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak pra Nagaland Motor Vehicles Taxation Amendment Bill 2023 aro Nagaland Passengers and Goods Taxation Amendment Bill 2023 introduce kurishi. Higher Education Minister Temjen Imna Along pra North East Christian University Second Amendment Bill 2023 introduce kurishi. NLA Speaker Sharingain Longkumer pra House ke inform kurishi ki bills laga consideration aro passage to aji lobo koikena janai dishi. Age laga Assembly Secretary in charge Kruhitono Rio pra Nagaland Municipal Act 2001, Repeal Bill 2023, Nagaland Fire and Emergency Services Bill 2021, Nagaland Goods and Services Tax Sixth Amendment Bill 2022, Nagaland Appropriation Bill number 1, 2023 aru Nagaland Appropriation Bill number 2, 2023 opor Governor laga approval janai dishi. Uniform Civil Code aru Forest Conservation Amendment Act FCA 2023 laga resolutions to aji adopt kuribole schedule kurishi koikena NLA Speaker Sharingain Longkumer pra matter sob discuss kura pichete House ke janaishi. Itu 14 NLA session to ja kali shuru hoishi. Sharingain koishi ki itu to alag alag political parties laga members pra public laga urgent important matters opor te views aru opinions share kura pichete hi decision loishi koikena janai dishi. Leader of the House aru Chief Minister Neiphiu Rio Uniform Civil Code opor te concluding remarks dia time te koishi ki House juntu pra state manu laga awaz represent kure aru itu opor te Naga laga position to janibole House te clearly urgency ase koishi. Tai koishi ki UCC laga objective to sob personal matters te bi single law ase juntu to Naga customary laws khan nimite threat ase koikena janai dishi. Tai House ke bi remind kurishi ki itu matter laga urgency aru manu khan laga mon jani kena state government through tai khan laga cabinet decision pra July 4 tarik 2023 te 22nd Law Commission ke tai khan views submit kurishi koikena janai dishi. Nagaland Pradesh Congress Committee pra claim kurishi ki 60 constituencies laga candidates pra recent state assembly election te poisa phela to state laga annual budget pra bi bishi ase koikena janai dishi. Itu to NPCC President Supong Jamir pra District Congress Committee Office Mokokchung te press conference loa time janai dishi. Tai janaishi ki enika rate te government logote pra eku expect kuribole naparibo koikena janaishi. Tai bi janaishi ki state te itia to oppositionless government ase koishi. Kote sob 60 legislators khan ekta umbrella niche te ase. Itu nimite common public nimite khara kuribole kun bi nai koikena janai dishi. Jamir janaishi ki Nagaland Pradesh Congress Committee khan state te manu khan kinika kurikena jai ase, itu janibole mon ase koishi. Aru itu ekta nohoi kena tai khan bi manu khan tai khan laga rights to bhal pra cholabole pari ase na nai, itu janibole kuri ase koikena janai dishi. Jamir bi oppositionless government to slam kurikena janaishe ki judi Congress power te ahile tai khan common citizens nimite fight kurikena tai khan karne stand lobo koikena janai dishi. Nagaland Tourism Department pra Dimapur aru Kohima laga tourist lodge to Shillong based Hotel Polo Towers Private Limited under Public Private Partnership, PPP mode te lease out kurishi. Tourism Department pra circular issue kurate lease agreement to Hotel Japfu Kohima September 13 5 bajite sign kuribole ase koishe. Itu to Tourism Department aru Hotel Polo Towers Private Limited laga majote 4 to 5 star nohoile bi itu opportunity hotel with entertainment aru retail facilities thake, itu laga development nimite sign kuribole ase koishe. Scheduled Tribe nimite National Commission pra report diate observe kurishe ki Manipur te pahar busti bishi Manipur laga Valley District te Census 2011 exercise kura time te ulta include kuri dishe koi kena The Hindu pra report kurishe. Report junaishe ki Census of India 2011 aru Administrative Atlas laga booklet te Manipur ulta hoi kena pahar busti bishi valley te dhali kena ase koishe. Aru issue itu to state government ke 2017 te Registrar General of India laga office pra junai dishe. Juntu pichete Revenue Department of Manipur pra October 2022 te districts deputy commissioners ke 400 pahar busti Kakching, Tengnoupal, Kangpokpi, Imphal West, Bishnupur district te overlap hoi kena thaka to rectify kuribole junai dishe koi kena NCST report te note kurishe.